Bonsoir à toutes et à tous. Ici la Fée du Sommeil. Ce soir, je vais vous conter une histoire d'amour, un conte traditionnel et ancestral qui nous provient de la Perse. Avant que je ne commence cette histoire, laissez votre esprit se reposer. Fermez les yeux et imaginez le souffle chaud du vent sur le sable. Car ce soir, nous allons traverser le désert pour rejoindre la Perse ancienne, là où les mots étaient des bijoux et les émotions des prières. La légende de Layla et de Majnoun est l'un des plus anciens récits d'amour de l'Orient. Elle fut écrite au XIIe siècle par le poète Nizami de Ganja, bien avant que Shakespeare ne fasse naître Roméo et Juliette. Mais ici, point de balcon, ni de serments échangés. Seulement le silence du désert, la lumière de la lune et le murmure du vent. Ce conte est devenu au fil des siècles un symbole universel de l'amour absolu, celui qui dépasse le temps, les frontières et la raison. On le racontait autrefois sous les tentes des nomades, entre deux horizons de sable, à la lueur des lampes d'argile. Et aujourd'hui encore, son écho résonne dans les cœurs comme une chanson lointaine. Écoutez-le à votre tour, dans la douceur de la nuit. Laissez le vent vous guider, que le silence du désert vous berce doucement jusqu'au sommeil. Le soleil s'efface lentement derrière les dunes, comme s'il s'inclinait devant la nuit. La chaleur se retire du sable en exhalant une odeur d'argile chaude et de dattes mûres. Le désert devient un immense souffle, paisible et continu, qu'on entend à peine, mais qu'on sent vibrer dans les eaux. Autour du campement, les tentes se dressent comme des îles sombres, leurs toiles agitées par une brise tiède. Des lanternes d'argile, suspendues à des piquets, diffusent une lumière dorée, tremblotante, qui ondule sur le sol comme un lac vivant. Sous la tente centrale, les femmes s'affairent à préparer le thé. Leurs gestes sont lents, rituels. Le parfum du sucre qui caramélise se mêle celui du lait chaud, du henné, de la peau chauffée au soleil. Des ombres glissent sur des tapis brodés. Les motifs des fils d'or s'animent dans la lueur des flammes. Plus loin, on devine les silhouettes des hommes assis, formant un cercle silencieux. Ils regardent la lune monter dans le ciel violet, immense et clair, telle une offrande posée au-dessus du monde. Sous la palmeraie, à l'écart, le sable garde la chaleur du jour. Là, des enfants reviennent de l'école du lettré. Chacun porte une planche de bois sur laquelle sont tracées des lettres arabes, noires, luisantes. Ils marchent pieds nus, et la poussière d'or se soulève derrière eux comme une traîne légère. Leur rire s'efface peu à peu, absorbé par la nuit. Et parmi eux, deux âmes s'approchent l'une de l'autre sans le savoir encore. Il n'y a pas de mots, pas même un geste, seulement ce souffle invisible qui, un instant, suspend le temps. La nuit gagne sur le campement. Les lampes brûlent moins fort, les tentes respirent lentement sous le vent. Les chameaux s'endorment la tête posée sur le sable. Les étoiles s'allument une à une, comme des perles tombées d'une main céleste. Et dans ce silence doré, un sentiment nouveau s'éveille, fragile, pur, aussi léger que la poussière qui flotte
entre les lampes. La lune éclaire les dunes d'un voile d'argent. Le désert retient son souffle, attentif à ce secret naissant. L'aube s'étire sur le désert, pâle et silencieuse. Le vent glisse entre les dunes comme une main légère, soulevant le sable dans des spirales dorées. Au campement, la vie reprend lentement. Les femmes secouent les tapis, les hommes prient face au soleil naissant, et les enfants, assis sur leurs planches de bois, tracent les lettres du jour. Le murmure de leur récitation s'élève dans l'air tiède, semblable à une incantation qui bénit la lumière. Sous l'ombre d'un palmier, un enfant écrit plus lentement que les autres. Ses doigts hésitent sur la planchette, mais ses yeux sont ailleurs, vers un horizon invisible. Chaque signe qu'il trace semble porter un secret. Autour de lui, tout respire la poussière et la patience. Les palmes qui frémissent, la jarre d'eau posée dans l'ombre, le silence tissé par les heures. Le désert a sa langue, faite de gestes infimes. L'enfant l'écoute sans le savoir. Quand le vent effleure la toile d'une tente, il entend une promesse. Quand le sable se soulève, il croit lire un message. Le monde devient un alphabet immense dont il cherche le sens caché. C'est là que naît la poésie, dans cet espace entre le souffle et la lumière, où les choses simples deviennent sacrées. Les jours passent, semblables et pourtant chargés d'un pressentiment doux. Chaque aube semble plus claire, chaque nuit plus dense. Au-dessus des dunes, la lune veille comme un œil bienveillant. L'enfant grandit dans cette langue silencieuse, celle du sable et de l'air. Bientôt, il ne saura plus distinguer où finit le monde et où commence son rêve. Un soir, alors que les lanternes s'allument et que le camp se calme, il observe la flamme d'une lampe trembler sous le vent. Dans ce frisson de lumière, quelque chose s'imprime en lui. Il ne le sait pas encore, mais son cœur vient d'apprendre le nom secret des choses, celui qu'on n'écrit pas, qu'on devine seulement dans la paix du désert. Le temps s'étire dans le désert comme un ruban infini. Les saisons n'y changent presque rien. Seules les nuances de lumière racontent les jours qui passent. Le vent, fidèle voyageur, devient le messager de tout ce que l'on ne dit pas. Il glisse entre les tentes, soulève les voiles, efface les empreintes, et s'en va murmurer aux montagnes ce qu'il a vu. Depuis quelque temps, le vent porte une rumeur. On dit qu'un jeune homme a perdu le sommeil, qu'il marche seul, à la tombée du jour, dans les sentiers où les palmiers se taisent, qu'il écrit des vers dans la poussière, que son regard cherche quelque chose qu'on ne voit pas. Les anciens hochent la tête, les femmes observent, les enfants écoutent, fascinés par cette étrange histoire. Le désert, lui, garde le secret. Il l'enveloppe comme un voile. Les nuits deviennent plus longues, plus profondes. Dans les dunes, le sable bruise comme une mer endormie. Les étoiles veillent sans juger. Parfois, un cri d'oiseau déchire le silence. Puis, tout retombe dans l'immobilité. Le jeune homme marche, toujours,
son ombre se mêlant aux ombres des rochers. Il ne fuit rien, il ne cherche pas non plus. Il écoute seulement la rumeur du monde, cette mélodie invisible qui traverse les êtres. Le vent, encore lui, transporte son nom. Il l'emporte au-delà des collines, dans les oasis où l'eau dort sous les pierres. Là-bas, d'autres oreilles l'entendent, d'autres cœurs s'émeuvent sans comprendre pourquoi. C'est ainsi que naissent les légendes, d'un souffle, d'un silence, d'un mot porté trop loin. Et pendant que la rumeur grandit, le désert continue de respirer, indifférent et tendre. Les tentes se referment, les lampes s'éteignent, la lune se couche sur les dunes. Tout semble identique, et pourtant, quelque chose a changé dans l'air, un pressentiment léger, comme un parfum avant la pluie. La saison des vents chauds s'est installée. Le sable se lève en tourbillon silencieux et mord le visage des voyageurs. Chaque jour, le soleil se lève plus tôt, plus éclatant, et le désert, gorgé de lumière, semble se dissoudre dans une clarté blanche. Les tentes se couvrent de poussière fine, les jarres d'eau tiédissent, les bêtes cherchent l'ombre. C'est un temps où le monde paraît s'immobiliser, suspendu dans la chaleur et la lumière. Au cœur de cette torpeur, une agitation pourtant persiste. Dans le campement, les regards se croisent plus souvent, les voix se baissent. On chuchote des mots interdits, des noms qu'on n'ose plus prononcer à voix haute. Une histoire circule, invisible et brûlante, comme le vent du sud. Une histoire d'amour qu'aucun mur ne peut enfermer, qu'aucun ordre ne peut faire taire. Dans une tente, une main trace sur une feuille les signes d'un secret. Les caractères s'étirent lentement, tremblent un peu, comme s'ils craignaient d'exister. L'encre brille à la lueur d'une lampe avant de sécher dans un parfum de santal et de cire chaude. La lettre n'est jamais envoyée. Elle reste là, dissimulée sous un tissu, puis brûlée sans flamme, consumée par la seule force du silence. Mais les mots ne disparaissent pas. Ils flottent dans l'air du désert, s'accrochent aux grains de sable, glissent le long des palmiers. Le vent les reprend et les disperse au loin jusqu'aux collines. Là où ils passent, on dit que l'air se fait plus doux, comme si une promesse y demeurait suspendue. Le message se transforme, se purifie, devient prière, devient souffle. Quand la nuit revient, la chaleur retombe et le ciel s'ouvre, vaste et limpide. Les étoiles veillent sur le secret éteint. Il n'y a ni trace, ni cendre, mais un écho invisible qui palpite encore. Dans l'obscurité, on croirait voir une lumière fine s'élever du sable, comme la braise d'un feu qu'on ne voit pas. Le vent a changé. Il ne souffle plus comme avant, doux et léger. Il gronde parfois, soulevant le sable dans des tourbillons qui effacent les pistes et redessinent la terre. Le désert semble vivant, traversé d'une force invisible. Dans ce chaos silencieux,
un homme marche seul, vêtu d'un manteau clair, couvert de poussière. Ses pas ne cherchent plus de chemin, ils suivent la voie du désert. Les jours n'ont plus de contours. Le soleil le brûle, la nuit le berce. Il ne dort presque pas, il ne mange guère. Les bêtes s'approchent de lui sans peur. Parfois, on le voit s'asseoir dans l'ombre d'un rocher, les yeux ouverts sur le vide, comme s'il écoutait un chant que nul autre ne peut entendre. Les habitants des campements le regardent de loin. Ils murmurent qu'il a perdu la raison. D'autres disent qu'il a trouvé la paix. C'est le désert lui-même qui, le premier, lui donna un nouveau nom. Une nuit, alors que la lune montait sur les dunes, le vent sembla prononcer un mot dans sa langue de sable. Majnoun, le fou. Celui qui a tout offert à l'invisible. Depuis, ce nom le suit comme une ombre. Il ne s'en offusque pas. Le mot lui va, comme une seconde peau, brûlante et pure. Il erre sans but apparent, mais chaque pas est une prière. Les pierres, les plantes, les animaux deviennent ses compagnons. Leur souffle se mêle au sien, formant une musique lente, presque humaine. Il parle au vent sans parole, et le vent lui répond sans voix. Entre eux s'établit un pacte ancien, celui des âmes qui ont renoncé au monde. Parfois, il s'arrête pour graver un nom sur une pierre, un seul mot, répété 1000 fois, jusqu'à ce que la pierre s'effrite sous la caresse du calame. Ce nom, c'est celui de Layla, le seul qu'il garde vivant au milieu du silence. Et lorsque la nuit tombe, que les dunes se couvrent d'argent, Majnoun ferme les yeux. Il n'y a plus de rumeurs, plus de clans, plus de peur. Seulement l'amour, immense et calme, qui palpite dans la poitrine du désert. Le désert s'apaise. Après les vents brûlants, viennent des jours plus cléments, où l'air semble suspendu entre deux souffles. Les nuits sont claires, ourlées d'une lueur d'argent. Le campement s'étend comme un archipel de tentes immobiles, et le silence y a la douceur d'une prière. Dans cette tranquillité fragile, des préparatifs s'organisent. Des étoffes neuves, des jarres de parfum, des bracelets d'or. On murmure qu'un mariage se prépare. Layla, dans l'ombre de la tente, demeure immobile. On a tressé ses cheveux avec des fils de soie, posé sur son front un bijou de lune. Autour d'elle, les femmes s'affairent, disposant des coussins, pliant les étoffes. Tout est beauté, tout respire la fête. Pourtant, une gravité muette remplit l'air, comme si la joie refusait d'éclore. Ses mains reposent sur ses genoux, calmes et nus. Elle regarde le sol, mais son esprit est ailleurs. Au loin, dans les dunes, le vent porte parfois un murmure, un nom qu'elle seule connaît. Il revient la nuit, entre les battements de son cœur, léger comme un souffle d'aile. Ce nom, elle ne le prononce jamais. Elle le garde dans son silence, comme un secret vivant, chaud et brûlant à la fois. Sous la tente,
la lumière tremble, l'encens brûle lentement. Le parfum s'élève, mêlant la rose et le santal, et s'enroule autour d'elle comme une promesse invisible. Les anciens échangent des regards prudents. Ils craignent les histoires qui voyagent trop loin, celles que ni les murs ni les serments ne contiennent. Leïla, elle, ne proteste pas. Son refus serait un cri inutile. Alors, elle se tait. Et dans ce silence, elle dépose son serment. Fidélité sans mots, amour sans éclat. Son cœur demeurait tourné vers celui qu'on dit fou, mais que le désert, lui, appelle de son vrai nom. La nuit s'avance sur le campement. Les lampes s'éteignent une à une. Les ombres s'étirent comme des rubans noirs sur le sable. Seule la flamme d'une lampe persiste, vacillante, comme un signe discret du destin. Le ciel est d'encre et le vent s'y tue. Le campement dort sous un voile de brume argentée. On entend à peine le froissement des tentes, le souffle des bêtes couchées, le battement régulier d'un feu qui s'éteint. Dans ce silence presque parfait, chaque pas devient une prière, chaque respiration un secret confié à la nuit. Leïla veille encore. Elle n'a pas trouvé le sommeil. Dans la clarté diffuse de la lampe, ses yeux se posent sur les étoffes étendues, sur le bijou de son front qu'elle a retiré, sur le collier posé près d'une jarre d'eau. Tout semble irréel, comme si cette tente appartenait à une autre vie. Au dehors, le sable exhale une fraîcheur rare. L'air sent la menthe sauvage et le feu éteint. Quelque chose approche, invisible et calme. Les ombres glissent entre les dunes, fines, souples, presque humaines. La lune les allonge sur le sol, les effleure d'un éclat blanc. Le vent s'élève à peine, comme s'il retenait son souffle. On croirait voir la nuit marcher sur elle-même. Leïla sent un frisson courir sur sa peau, mais ce n'est pas la peur, c'est une reconnaissance muette, une paix étrange venue de loin. Dans l'obscurité, un écho du passé semble reprendre vie. Une présence traverse l'espace, légère, sans bruit. Les étoiles complices s'inclinent lentement. Il n'y a pas de mots, pas de gestes, seulement la vibration d'une tendresse suspendue. Les âmes se frôlent sans se voir, se retrouvent sans se toucher. Un fil d'argent relie deux souffles, un instant, hors du temps. Puis, le vent change, l'ombre s'éloigne, se dissout dans la lumière pâle de la lune. Le campement retrouve son calme. Leïla ferme les yeux. Une larme s'échappe, silencieuse, roule sur sa joue et tombe sur le tapis. Elle ne sait pas si c'est un rêve ou une visitation, mais le désert, lui, sait. Au loin, un premier chant d'oiseaux annonce l'aube. Les tentes s'éveillent lentement, baignées d'une clarté grise. La nuit s'étire sur le désert comme une mer immobile. Le sable, glacé par la fraîcheur, luit sous le ciel infini. Les étoiles,
scintillent avec lenteur, pareilles à des lanternes suspendues dans le vide. Le silence est si vaste qu'on croirait entendre le battement du monde. C'est une heure où les rêves et les prières se confondent, où tout paraît possible et lointain à la fois. Majnoun s'est assis au sommet d'une dune. Son manteau se confond avec la poussière d'argent. Le vent joue dans ses cheveux, soulève parfois un grain de sable qui brille comme une étincelle. Ses yeux se perdent dans le ciel. Il ne cherche plus rien, il contemple. L'univers tout entier semble respirer à son rythme. Les constellations se déplacent lentement, traçant dans la nuit des signes qu'il tente de déchiffrer. Il pense à Layla, sans la nommer, comme on pense à l'eau quand on a soif, sans en prononcer le mot. Dans la clarté froide des étoiles, son souvenir devient lumière. Ce n'est plus une douleur, mais une présence silencieuse. Elle vit dans le sable, dans le vent, dans chaque chose qui respire. L'amour s'est fondu dans le monde, et le monde l'accueille sans frontières. Plus bas, les dunes forment des vagues tranquilles. On y entend un souffle, peut-être celui de la terre. Majnoun ferme les yeux. Des images naissent sous ses paupières. Un ruisseau clair, une palme qui frémit, un regard qui s'ouvre au matin. Tout semble venir d'un autre temps, d'un espace où rien ne s'efface. Les étoiles là-haut semblent approuver cette paix nouvelle. Le vent retombe. Le désert brille d'une lumière douce, presque blanche. L'aube approche, discrète, et le ciel pâlit au-dessus des montagnes lointaines. Les étoiles s'éteignent une à une, mais leur écho demeure, tissé dans l'air comme un serment ancien. Le désert s'est vidé de toute trace humaine. Le vent a balayé les empreintes, lissant le sable jusqu'à le rendre parfait. Au loin, une lumière timide s'élève, celle du matin qui revient toujours. Entre l'ombre et le jour, le monde semble hésiter. Dans cette suspension fragile, deux âmes veillent encore, séparées par les collines, mais unies dans un même souffle. Layla ouvre les yeux sur la pâleur de l'aube, latente et silencieuse. Autour d'elle, tout dort encore. Les étoffes, les bijoux, les parfums de la veille. Son regard se perd vers l'extérieur, là où le ciel s'éclaircit lentement. Elle respire profondément, puis ferme les paupières comme pour prier. Mais aucune parole ne se forme. C'est son cœur qui parle, sans voix, sans phrase. Une offrande pure, portée par le souffle du vent. Très loin, Majnoun se tient debout sur une dune. Ses pieds sont nus, son manteau trempé de rosée. Le vent du matin passe sur son visage et y dépose la même paix que celle qui, au même instant, traverse Layla. Ils ne savent pas qu'ils se répondent. Pourtant, quelque chose d'invisible relie leurs gestes, leurs respirations, leurs pensées effacées. Si ce lien n'a plus besoin de mots ni de serments, il existe simplement. Le soleil monte lentement, effleurant les dunes d'une lumière dorée. Le désert s'anime, vibrant sous la chaleur naissante. Les oiseaux se lèvent, les bêtes s'éveillent.
la vie recommence son cycle immuable. Leïla et Majnoun, chacun dans son monde, se taisent. Leurs âmes se sont rejointes dans ce silence sacré où tout devient simple, aimer, puis laisser être. Le jour s'installe, éclatant, sans ombre. Rien ne trahit le secret de cette communion. Mais le vent, complice éternel, conserve la mémoire de cette prière muette. Et lorsque la nuit reviendra, il la murmurera encore aux étoiles. Le désert s'endort lentement sous la caresse du crépuscule. Les dunes, baignées d'or et de rose, s'étendent à perte de vue. Le vent s'est apaisé. La lumière se retire sans bruit. Tout devient plus lent, plus vaste, comme si le monde retenait sa respiration. C'est l'heure où la terre et le ciel se rejoignent, où la frontière entre le rêve et la vie s'efface. Majnoun marche encore, mais son pas n'a plus la fatigue d'autrefois. Il avance avec la lenteur de ceux qui n'ont plus rien à prouver. Autour de lui, le sable reflète les dernières lueurs du jour, et chaque grain semble contenir une étincelle. Le silence est total, mais ce silence chante. Il emplit le cœur d'une paix profonde, celle qui vient après le tumulte des désirs. Leïla, quelque part, dans un autre campement, lève les yeux vers la même lueur. Le soleil s'enfonce derrière les collines, traçant un sillon de feu qui se dissout dans la nuit. Elle sent la fraîcheur des cendres sur la peau, l'odeur du sable mêlée à celle du jasmin. Elle ferme les yeux. Dans le noir, elle retrouve un visage, une voix sans nom, un souvenir qui ne s'efface plus. Elle ne cherche plus à savoir si c'est un rêve ou une mémoire. C'est une présence simple et douce qui l'accompagnera désormais. Au-dessus du monde, les premières étoiles apparaissent. Elles éclairent le désert d'une lumière tranquille. Le vent se remet à souffler, léger, presque tendre. Il effleure les tentes, caresse les pierres, glisse sur les visages endormis. On dirait qu'il murmure une bénédiction, peut-être celle d'un amour devenu lumière ou d'un rêve devenu éternité. Dans ce calme infini, les pistes du sable se croisent quelque part, au-delà des collines. Deux lignes fines, tracées par le hasard ou le destin, se rejoignent pour ne plus se séparer. Le désert, complice, discret, les garde en mémoire. Et c'est ainsi que s'achève la légende de Leïla et de Majnoun. Si cette histoire vous a plu, n'hésitez pas à la liker, à la commenter, à la partager. Quant à moi, je vous retrouve très prochainement sur la Fée du Sommeil pour des contes calmes et apaisants pour trouver le sommeil, ou bien sur mon autre chaîne, la Fée du Minuit, pour des histoires plus sonores, plus immersives et plus vivantes. Je vous embrasse et je vous dis à très bientôt.